Sanamkele Avalanche of Grace Kamalam Thenjiwe molweni. Sifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi yeNdumiso 107. Ethi ivesi yokuqala bulelani kuYehova ngoba elungile. Ngoba ingunaphakade inceba yakhe. Nanamhlanje masibulele uYehova ulungile. Kusuku lokuqala kwinyanga yekwindla sivukile, abanye abavukanga. Bebefuna ulibona olusuku azange balibone. Masimbulele uYehova unenceba. Ulungile uYehova nanamhlanje. Mhle. He deserves the praise, he deserves the honor. Inyanga yasekwindla iphakathi kwehlobo nobusika. Aba bathanda ihlobo abafana nam laphela ihlobo. Nizawuba strong. Ivesi yesibini ethi mabatsho abakhululwa bakaYehova awabakhululayo esandleni sombandezeli. Uvesi 2 uthi let the redeemed of the Lord say so. Thethi ngokulunga kwakhe owabakhululayo kumakhamandela wabathatha wabazisa kuye. Singaba kaYesu kaloku sikhululekile ngoba sathengwa nguye ngegazi lakhe elinqabileyo. Sihlale siyazi loo nto banje kungenxa kaYesu sikhululekile nje, kungenxa yothando lwakhe. Asizikhethanga. John 15 verse 16 athi nikhethwe ndim. You didn't choose me Thenji, I chose you to bear much fruit. Funeka sihlale sizithetha izibhalo zakhe sizenza sizamkela ngalo lonke ixesha. Enkosi kakhulu.